Luta Hamutuk konsidera tantu membru governu no membru Parlamentu Nasionál kada semana hala'o viajen ba rai-liur ne'e hanesan aproveitamentu ba kargu ne'ebé sira asume ba. Diretór Ezekutivu Organizasaun Luta Hamutuk, José Alves da Costa, ba jornalista Televizaun Timor Post, segunda-feira, loron 12 fulan Agostu tinan 2024, iha nia knaar fatin Farol, Dili. Portantu, liga ho tema ne'ebé iha, tantu husi governu no prezidensiál katak viajen rai-liur ne'e hanesan promove Timor ba mundu, no nia parte konkorda ho tema ida-ne'e, maibé realidade la fó benefísiu ba dezenvolvimentu nasionál, só gasta de'it orsamentu povu nian no hanesan aproveita de'it oportunidade ho kargu ne'ebé sira asume. Tanba realidade Timor-Leste hasoru problema barak ne'ebé tenke rezolve ho osan. Ezemplu hanesan estrada rurál barak mak ho kondisaun aat hela, eskola barak mak fasilidade sei menus, no problema seluk tan ne'ebé presiza tebes governu atu rezolve. Atu gasta de'it osan, atu halo kontente de'it, aproveita oportunidade ne'ebé mak iha, aproveita kargu sira ne'ebé mak iha, para oinsá bele bá vizita rai-liur tanba iha ita-nia vida, kuandu ita mesak atu selu aviaun ida ba rai-liur, susar uitoan, tanba kargu. Ne'ebé ne'e hanesan atu aproveita de'it, ne'e benefísiu ne'e ladún barak ida. Agora, sementara ita-nia problema barak ne'ebé mak iha rai-laran presiza rezolve, i rezolve ho osan. Osan la iha ba ida-ne'e. Hanesan ita haree iha, saida, estrada rurál barak ne'ebé mak la di'ak, asesu ba merkadu la di'ak, kadeira, mezas, ba iha ita-nia oan sira ne'ebé mak eskola iha eskola públiku sira la iha. Fasilidades lubuk ne'ebé mak profesores sira presiza la iha. Ita-nia forsa defeza, hanesan navál, ninia ró rasik la iha oinsá atu kontrola ita-nia territóriu tasi para ema fishing ilegál labele tama. Ita-nia Polísia Marítima ninia ró mós la iha. Ita la iha. Loloos materiál sasán sira hanesan ne'e ita presiza. Se viajen, kustu viajen ne'e ita bele halo redusaun. No mós kustu sira seluk hanesan selu funsionáriu sira ne'ebé mak la hun la dikin la klaru. Ida-ne'e mak ita bele preve hotu, ita bele hola ró ida. Maibé saida mak akontese tanba ita ema lakohi. Ne'ebé atu dehan, saida, husi vizita viajen sira ne'ebé mak iha ne'e, ne'e hanesan atu pasa tempu de'it, goza ninia kargu sira ne'ebé mak iha, oportunidade ne'ebé mak iha. La iha benefísiu ba ita tanba ita haree katak situasaun reál ne'ebé mak ita-nia povu hasoru ne'e, ita hotu konsiente katak akontese duni, hanesan ne'e duni. Maibé ita mai ho razaun katak ita tenke bá haree lai ema nia nasaun, depois mak mai halo, mai haluha tiha horibainrua bá ne'e haree saida. Tanba até nia relatóriu rasik mós dala ruma la iha. Ne'ebé ha'u hanoin ne'e, ne'e hanesan parte ida husi atu gasta de'it osan fundu mina-rai ne'e para hotu lalais de'it, maibé la iha implikasaun ba iha progresu dezenvolvimentu nasaun ida-ne'e ba oin. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.